Hnub no mus saib kas fes na, kas fes ntev ntev li lawm, tsis tau tuaj ntxhua ci, cov ci mos ntau li na, ntau, ntev ntev li lawm tsis tau tuaj ntxhua li cov kwv tij. Maj tsis yeej thiab, mus txog ub txog no maj tsis yeej tuaj ntxhua. Cov ci no ntau npaum li no. Ntev ntev tsis tau tuaj ntxhua thiab, hnub no tuaj xauj saib zoo li cas nyob tag kis mam tuaj ntxhua. Tiam sis ntev ntev lawm twb tsis tau tuaj saib li, tsis tau tuaj saib li thiab ces nws twb tsis ntau ntau li no lawm, tag kis yuav tuaj ntxhua tiag. Twb loj loj li cov kwv tij, twb loj loj li lawm thiab. No yog kuv thaj teb na, no yog kuv thaj kas fes. Hnub no ces coj nej tuaj nrog kuv saib kuv thaj kas fes saib zoo li cas na. Peb nyob rau teb chaws no ces peb yog cog cov txiv ntoo no xwb. Tam no no ces nws kuj tuag ob tsob, nws kuj tsum mob tuag ob tsob. Ntev ntev tsis tau tuaj saib, tsis ntau ntau li no. Tseem muaj cov no ntxhua li no, ntxhua li no. Tsis paub tias yuav li cas thiaj ntxhua tau tas thiab. Nyuaj thiab. No yog kuv thaj kas fes no yog kwv tij. Yog maj tsis yeej thiab, yog kwv tij leej twg xav ua zog no los tuaj, kuv ho kom nej pab kuv ua na, kom nej pab kuv ua. Nws ntxhua cig li no xwb no ces ib hnub yog 200 txib tej ko ne, ib hnub yog 200 txib. Yog leej twg xav ua zog no ces ho nug tau kuv, es kuv maj tsis yeej thiab maj tsis khoom thiab ces poj niam kuj muaj muaj mob li thiab ua tsis tau thiab ces saib yog leej twg xav ua zog no ces ho nug tau kuv, tuaj pab kuv ntxhua kuv cov no. Ib hnub tus nqi kwv lam li 200 txib ntawd, 200 txib. Yog leej twg xav ua no ces ho tuaj nug tau. Tuaj ntxhua li no xwb, nws yeej yooj yim, nws phom phom li no, cov cig no nws mos mos li no ces nws phom phom li no cov kwv tij, nws phom phom li no, yeej yooj yim ua li. Ua tej hauj lwm no tshav ntuj tsis kub na, yog leej twg xav ua los kuj nug tau kuv. Maj tsis yeej thiab, ces kwv tij leej twg xav ua no ces ho nug tau na. Ho yog luaj teb no na, ho yog luaj cov ntxoj hauv no na, luaj cov ntxoj no, yog muab luaj cov ntxoj no, yog muab maiv luaj no ces ib hnub yog 300 txhiab ne. Yog ib hnub 300 txhiab. Ho yog ntxhua cig nws tsis txog siav thiab no ces nws ib hnub 200 txib xwb. Yog luaj no ces txog siav thiab no ces kuj 300. Yog leej twg muaj maiv no ces yeej meem nqa tuaj, yog tsis muaj los tuaj kuv mam muab kuv li thiab. Kuv kuj muaj maiv thiab, xaa thiab nyawv tej ko no ces mej txhob poob siab. Nej tsis txhob xav tias nej yuav nqa tuaj ne, tuaj kuv mam li muab tej ntawd rau nej, nej tsuas yog tuaj tus zog khoob khoob li xwb, tuaj tus zog khoob khoob es pab kuv ua, pab kuv ua na. Es poj niam kuj muaj muaj mob, me nyuam mus kawm ntawv tag thiab tsis muaj leej twg ua li ces kuv kuj mus txog ub txog no thiab muaj muaj num ntau thiab.